Биэс сыллааҕыта Ньурбаҕа буолбут көмүс күһүҥҥэ сылдьан кэлэн иһэммит биһиги автобуска сөбүлэһэн турабыт. Бу Варя Потапова айымньылаах үлэтэ хайаан даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрүннээн эдэр ыччакка тиийиэхтээх диэн. Ол иһин ити Күннээх халлаан диэн түмсүү тэриллибитэ. Күннээх халлаан диэн ити Варя Потапова тыыннааҕа тахсыбыт Быкайкаан кинигэтэ, хоһооннорун кинигэтэ. Онтубут бу үлэбит түмүгэ бу тотоннорбут Варвара Потапова «Мин үүнэр үйэлэргэ үрүҥ алгыспын» диэн бу үрүҥ тастаах иһин балай да халыҥ 405 лиистээх кинигэ. Бу манна кини суруйбут хоһоонноро, тылбаастара, кини айымньыларын элбэхтик тылбаастаабыттара уонна кини нууччалыыттан тылбаастара эмиэ киирбиттэрэ. Быйыл бу Саҥа дьылга диэри өссө иккис кинигэ тахсыахтаах, ол онно буоллаҕына кини айымньылаах үлэтин туһунан араас кэмҥэ оһорлубут ахтыылар. Уонна барыта тэҥҥэ буоллаҕына үһүс кинигэ тахсыахтаах, ол онно буоллаҕына суруктар, суруйсубут суруктара киириэхтээхтэр. Бу Варя Потапова туһунан кэтэр иһит буоллаххына, хайаан даҕаны куруук кини дьэ бу сахалартан бастакы дьахтар бэйэ иккиэн инники күөҥҥэ туталлар. Ол гынан баран холобура мин биир бэйэм итини оччобор сөбүлээбиппин тоһуйдахха бэйиэт ата бэйиэт ол дьахтар иккилэр киһититтэн тутула суох кини бу дьонугар-сэргэтигэр тугу биэрбитинэн ыалынар ыалынар буоллаҕа кини айымньылаах үлэтэ. Онон буоллаҕына бу сэбиэскэй кэм холобура бүтэһик сылларыгар кини курдук күүстээх холобура бэйиэт аймахха суох этэ диэн мин этиэхпин баҕарабын. Ол иһин буоллаҕына ити кини дьахтар бастакы бэйиэтэ диэн хайдах эрэ кини оруолун тутааһын курдук холобура биир бэйэм сыаналыыбын. Бу Варвара Потапова айымньылаах үлэтин туһунан холобура чугас быһаччы баҕайы этэн кэбиһэрэй буоллахха, кини инники күөҥҥэ тутар бэйиэтэ Алампа этэ. Бу саха аймах чиэһэ-оһуобаһа буолбут олуччалаах улуу киһибитин кини сүрдээҕин күүскэ өрө тутар этэ. Онно кини этэр этэ бу кини айымньылара кини кырдьыксыта эбэт диэн, долгутуута күүстээх уонна санаата дириҥ диэн өрө тутар этэ. Бу кэм кэрдии ааспытын кэннэ холобура ити эппит тыллара киниэхэ үүт-маас бэйэтигэр сөп түбэһэллэр диэн этиэххэ сөп. Кырдьык даҕаны бу Варя Потапова эмиэ Алампа курдук кырдьыксыта бэрт, долгутуута күүстээх уонна кырдьык санаата дириҥ этэ диэн. Дьэ бу айымньылаах үлэтин холобура туһунан этэр эбит буоллахха, мин иһигэниэм этэ биһиги сахалар орто улуу убайбытын Ойуунускай Өйүгэр-санаатыгар кини этэр этэ бу кыра-хара үлэһит дьон туох утуйбут турукка сылдьаллар диэн. Ол иһин буола кини бэйэтиттэн ыйытынар этэ. Мин хайдах гынаммын дьоммун-сэргэбин бу оһоллоох олоҕу огдолутар оҥоробун диэн. Хайдах гынан мин кинилэри уһугуннарабын диэн. Ол аата буоллаҕына, олору билиҥҥи тылынан этэрийбит буоллахха, киһи үрдээх элбэҕи истэр, көрөр, билэр, ол гынан баран онтукатын өйдөөбөт. Өйө-санаата утуйбут турукка сылдьар. Дьэ, ити Варя Потапова олорон ааспыт кэмин оту бары биһиги даҕаны, биһиги бары хааһырбыт дьон ол кэмтэн сылдьабыт. Бу 80 сыллар, 70 сыллар улугуруу кэмэ диэн ааттыыллар. Ол улугуруу кэмин уратыта диэн тоҕо улугуруу дииллэрий? Тоҕо киһи билиитэ-көрүүтэ, тыла-өһө уонна дьыалата үс аҥы үрэллэн хаалбыт кэмэ. Ону буоллаҕына холобура Ойуунускай тылынан этиэххэ эбэтэ кырдьык даҕаны дьон-сэргэ утуйбут турукка сылдьыбыта диэн. Ол иһин дьэ ол Варя Потапова ону уһугуннара сатаан бэйэтин айымньылаах үлэтин ол хайысхаҕа хайысханан ыыппыта уонна оттон хомойуох иһин кини айымньылаах үлэтин оччо-бачча ол саҕана дьон-сэргэ өйдөөбөтөҕө, былаас өйдөөбөтөҕө. Ол иһин оттон 95 сыллаахха бу улууканнаах улуу дойду, сэбиэскэй дойду биир күн иһигэр ыһыллан хааллаҕа дии. Кини бу бэйиэт буолан, киһи көрбөтүн өтө көрөр буолан, киһи билбэтин битинэн билэр буолан эрдэттэн итини биллэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ сатаабыта диэн этиэххэ наада. Ол иһин бу саха аймах биир эмиэ улахан бэйиэтэ Бүөтүр Тобуруокап эттэҕэ дии Кутурҕан Куо курус санаа киин гиэнийэ диэн. Ол кырдьык даҕаны билигин кэм кырдьаҕаспытын кэннэ санаа көрдөххө кырдьык оннук эбит. Бу сэбиэскэй дойду үтүөҕүн өтө көрдөҕө дии итинник холобура олох-дьаһах итинник турук халҕанан барар эбит буоллаҕына. Сибилиҥҥи кэмҥэ холобура мин этиэм этэ бу эмиэ Сүрүннээн эдэр ыччат бу техника, наука сайдыытын түмүгэр хайдах эрэ эмиэ итинник утуйбут турукка киирэн хаалла. Интернет туох даҕаны эдэр дьоннор сүрдээх элбэх кэмнэрин интернекка барыыллар инньэ гынан эмиэ өйбүт-санаабыт умуллан киирэн барда. Билии-көрүү муора курдук баай, истэбит, көрөбүт ол гынан баран бу өйбүт-санаабыт буоллаҕына сүрдээх тутах. Ол билбиппитин көрбүппүтүн кыайан өйдөөбөппүт. Ол оннук турукка киирэн хааллыбыт. Эмиэ утуйбут турук буолла диэн этиэххэ наада. Ол иһин буоллаҕына, бу Варя Потапова айымньылаах үлэтэ, кини киһи хайдах өйө-санаата уһуктарын туһунан бу кини үлэтэ буоллаҕа дии. Ол эдэр ыччакка олох хайаан да наада дии саныыбын. Билиҥҥи кэмҥэ, холобура, кини биир бэйэтэ ол уһуктуу туруга диэнин хайдах өйдүүр этэ диэн ыйытынар эбит буоллахха, бастатан туран кини этэр этэ мин үс өһүөлээх итэҕэллээхпин диэн. Ол аата кини бастатан туран итэҕэйэр этэ дьонун-сэргэтин өйүгэр уонна сүрэҕэр, иккиһинэн кини итэҕэйэр этэ айылҕатыгар, үсүһүнэн кини итэҕэйэр этэ илиим имигэр диэн. Бу сахалар өтө былыр-былыргыттан илдьэ кэлбит өйдөбүллэрэ бу саха киһитэ өйүнэн-санаатынан өйдөөбөт, кини сүрэҕинэн өйдүүр диэн. Ону кини бэйэтин бэйэтэ итинник тылынан эттэххэ илиим имигэр итэҕэйэбин диэн. Онон кини айымньылаах үлэтэ буһах аймах баарын туххар иһин биир инники күөҥҥэ сылдьыа дии саныыбын. Онно кини туһунан куруук эдэр ыччат көрө-истэ, ааҕа, билэ уонна оттон бэйэ-бэйэлэрин кытары кэпсэтиһэн бу өй-санаа уһуктарыгар сүрдээх үчүгэй мин холобура билиҥҥи тылынан эттэххэ учебнай пособие курдук буолуон сөп этэ. Бу мин үүнэр үйэлэргэ үрүҥ алгыспын диэн кинигэтэ. Махтал.